Шкул ачисемшӗн кӗтнӗ вӑхӑт ҫуллахи каникул ҫывхарчӗ. Вӗсен канӑвне тӗрӗс те усӑллӑ йӗркелес енӗпе республикӑра 456 лагерь уҫӗҫ. Вӑл шутра 355-ӗшӗ шкул ҫумӗнчисем, 21-ӗшӗ хула тулашӗнчисем. Пӗлтӗр республикӑра 99 пин ачан сывлӑхне ҫирӗплетнӗ пулсан кӑҫал 102 пин ытла ҫын канӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра 84 пин вӗренекеншӗн лагерьсен алӑкӗсем уҫӑлӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ Белые камни физкультурӑпа кану центрӗнче пулса курчӗ. 27 ҫул каялла уҫӑлнӑ лагерь 1996 ҫултанпа спорт министерствин шутланать. Ҫак вӑхӑтра вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Иртнӗ ҫул республикӑн финанс министерстви кану центрне ҫӗнетме 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫапа лагерьти пурӑнмалли, канмалли майсене лайӑхлатнӑ. Апат хатӗрлемелли вырӑна юсаса ҫӗнӗ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Столовӑйӗнче это кунта это пӗтӗмпе тӗппи-йӗрӗпе ремонтсем туса пӗтертӗмӗр. Рабочисем пурӑнмалли ҫурта тӗп йӗртен это ремонт туса это пӑрахрӑмӑр это крышисене ҫӗнӗрен витсе это шалтан, тултан пӗтӗмпех ремонт туса пӑрахрӑмӑр. Пирӗн кунта это газовое отопление. Газовое отопление это пур пирки это ҫав объекта эпир чӑнахах та пӗтӗмпех ҫӗнӗрен ремонт турӑмӑр. Уже ҫулӗсем те пур ӗнтӗ, это уна это ремонт тумалли, ҫавсене это пӗтӗмпех туса пӗтертӗмӗр. Белые камни Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Кунта ачасене шыва кӗрсе савӑнма ятарлӑ вырӑн та пур. Пляжа пӗчӗк кимӗсен патшалӑх инспекцийӗ тӗрӗсленӗ, унти шыва лабораторире экспертиза тунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шыва кӗмелли тапхӑра уҫма ирӗк панӑ. Пӗр сменӑра лагерь тӑватҫӑраллӑ ачана йышӑнма хатӗр. Канма, выляма, сывлӑха ҫирӗплетме, тӗрлӗ енлӗн аталанма майсем ҫителӗклӗ. Кӑҫалхи программӑна Раҫҫейре экологи, республикӑра ашшӗпе амӑшӗн ҫулталӑкӗ пулнине шута илсе йӗркеленӗ. Ятарласа вӗреннӗ вожатӑйсем те ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Ку лагерьте пӗрремӗш хут мар. Пӗлтӗртенпе ӗҫлетӗп ку лагерьте. Ҫак лагерь мана питӗ килӗшет. Ҫак лагерьте канма та кӑмӑллӑ, ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Ачисем питӗ маттур, савӑнӑҫлӑ. Вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл. Вожатыйсен коллективӗ те питӗ хавас кӗтсе илет кашни ҫӗнӗ ҫынна. Пӗлтӗр пӗрремӗш хут ӗҫленӗренпе пӗр смена кӑна ӗҫленӗ. Ку ҫул эп ҫулла тӑрӑшшипе ачасемпе вӑхӑта ирттересшӗн, хамӑн мӗн пултарнине вӗҫ ачасене парасшӑн, ачасем пултарнине хама илесшӗн. Волейболла, баскетболла, футболла вылямалли лаптӑксем, вӗрен тӑрӑх ҫӳремелли парк пур лагерьте. Пирӗн пата килекен ачасен тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Кашни саманта усӑллӑ та кӑсӑклӑ, асра юлмалла ирттерме тӑрӑшӑпӑр, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Александр Яковлев.